Bonzour tou lemonn. Dabor, mo prezant zot mo exkiz pou fer enn konferans de pres samdi e a 2 er. Segon, lakonferans de pres pou exklizivman lor MIC. Sa fer 3 semenn ki mo'nn nome kom gouverner Labank Santral. Mo'nn pas 95% mo letan lor sey konpran kouma pou stabiliz lavaler de laroupi, le mank de deviz e lapolitik moneter. Se sa mo priyorite. Me ena boukou kiksoz ki pe dir lor MIC. Enn de vre, enn de pa vre, enn de in between. E mwa osi, mo'nn resevwar plizier mail, plizier WhatsApp. Me toulezour mo gagn WhatsApp. Kifer pa pe pran desizion, ki pe arive. Me, kouma zot kone, mo ena enn devwar de konfidansialite, mo ena enn devwar de rezerv e mo ena enn devwar de profesionalism. E mo pou sey navig dan enn koridor ki ase konplike pou le gouverner de labank. E mo partaz sa avek zot. Le MIC, se enn wholly owned subsidiary de la Banque de Maurice. Le MIC, se enn sibsidier de la Banque de Maurice. E li enn private limited company, limited by shares. It is governed by the Companies Act. Bon, enn kantite bann gran e vie zournalis la, zot tou kone ki sa ve dir. Mo ena enn devwar respekte lakonfidansialite de tou bann aktivite ki fer par le MIC. E anmemtan, kom gouverner de la Banque de Maurice, nou ena boukou pouvwar, me nou ena osi enn exizans de konfidansialite. E nou tou kone ki nou sistem banker est basé sur la confidentialité, sof kan ena bann ka ki merit bizin dir ki pe arive. Alor, mo pou sey et transparan otan ke posib, an obzervan sa de paramet ki mo'nn dir zot la, e se private limited company, e je suis le gouverneur de la Banque Centrale, mo bizin azir avek responsabilite. E rezon ki fer mo pe dir sa, nou tou kone ki bann rimer oubien bann alegasion kapav ena bann lefe lor nou bann konpagni sistemik. Sa bann konpagni la, enn kantite ladan, zot liste lor labours de Maurice. Ena bann investiser etranze ki ladan. E zot zwe enn rol extreman inportan dan nou lekonomi. E dayer, se pou set rezon la ki ti met MIC. Parski zot ti pe pas par bann difikilte, zot reveni ti zero. Me biensir, pou sov lezanplwa, pou sov bann antrepriz de lafayit, ti bizin intervenir. Alor, la. E mo panse, mo pou pas zizman, mo pou zis dir, akoz MIC enn private limited company e li enn sibsidier 100% de la Banque de Maurice, li boukou pli konplike si li ti enn state-owned enterprise, oubien enn parastatal, oubien enn departman gouvernman. Me, ena kat kategori de bann antrepriz ki MIC inn soutenir. Ena apepre enn 71, hein, si mo memwar bon. E nou bizin pa fer enn amalgam, e nou bizin pa fer enn konfizion. parski nou kapav gagn bann unintended consequences ki pa bon pou lekonomi e ki pa bon pou nou pei. Alor, le kat kategori, e mo pou dir zot otan ki posib pou zwe lakart de latransparans. Lapremier kategori, se bann konpagni ki pe onor zot bann angazman. E ki nou apel onor zot bann angazman? Zot donn le MIC bann secured asset. Nou tou kone kan ou pran enn pre, ou bizin ena sekirite de bann asset, fixed asset. E sa bann asset la fully secured, e zot pe servis zot obligasion. Nou tou kone ki sa ve dir. Kan ou pran enn pre avek enn labank, ou donn li bann garanti, apre ou bizin peye, sipa ou peye tou le mwa oubien tou le 3 mwa, e zot pe fer sa. Nou bizin onet ladan. Me mo ouver enn parantez pou dir ki nou ena enn problem avek sa bann konpagni la, pa akoz zot fixed assets, e pa akoz zot pa pe servis it, se parski ti ena enn problem de pricing o debi, e sa inn kree enn problem de konpetision ant bann ki gagn bann to dintere tre ba e bann ki gagn bann lintere di marse. E sa nou tou kone ki dan enn sistem kot ena boukou det, si ou ena enn diferansiel inportan lor to lintere, li kapav afekte konpetision, li kapav afekte profi. Me selman, sa se enn lot deba. E mo bizin transparan avek zot. Nou pe koz avek sa bann dimoun la, pou dir zot koumsa, kifer nou bizin revwar enn tigit sa. Me selman, kan zot ti gagn deal la, li ti koumsa. E zot dakor, zot dakor dan enn lespri de kolaborasion e dan enn lespri de dialog pou nou gete kouma nou kapav trouv enn solision ki pa penaliz le MIC. Me, mo repet li, en ce qu'il s'agit de term sheet, ce qu'on appelle term sheet. Vous avez un term sheet, vous respectez vos engagements, ils le font. Sa se premie kategori. Le segonn kategori, zot pe onor zot angazman. Parey. An term de servicing de bann fasilite ki zot pran. Taler mo pou dir zot kalite fasilite ena, me ena enn de ti problem lor eski zot bann garanti fully secured. Fully secured. E sa osi nou pou travay avek sa bann konpagni la pou asire ki zot bann asset fully secured as opposed to partially secured. Apre, ena enn de ki pa pe kapav onor zot angazman. E arive sa, an tout lezitimite, ou'nn pran enn fasilite e ou gagn difikilte apre. E sa, mo dir zot, MIC inn fini anvoy zot enn let pou dimann zot explikasion e pou dir zot pey sa bann aryeraz. Sa se esansielman, zot pa pe kapav servis zot bann det. Sa se enn trwaziem kategori. E katriem kategori, evidaman, tou diskision, tou mail ki mo gagne, tou SMS ki mo gagne, se lor katriem kategori la. Bann ki'nn abiz lesistem e ki'nn esey defraud public funds. Alor, nou bizin, mo fer enn apel a bann kamarad zournalis, nou bizin fer ladistinksion ant sa kat la. E sakenn pou bizin enn tretman. Me mo konpran. Kone kan enn trin aler, be, se pa enn news. Kan enn trin an retar oubien enn trin deraye, be, evidaman, li vinn enn headline. Alor, nou bizin fer enn distinksion. Alor, dabor, nou tou kone ki lorizinn de MICD, so obzektif. Sete esansielman, nou dir li, sete esansielman dan enn kontex extreman difisil pou nou pei, kot bann frontier ti ferme, me si frontier ferme, me ou pa ena touris vini. Sirtou le touris, parski enn gran parti sa bann fasilite la, se bann konpagni dan sekter ospitalite, dizon, ki inklir le touris, ki'nn pran. E ti bizin donn sa sertenn fasilite la. Mo ena enn deba. IMF panse ki ti bizin servi enn lot instriman, Moody's servi ti enn instriman, me this is behind us. This is behind us. Nou kapav sanz lavenir, nou selman kapav interpret lepase. Li la. E nou ti dir koumsa, li ti dir to support systemic sectors facing liquidity problem as frontiers were closed. Apre, evidaman, MIC, dan so sazes, inn broaden the scope of so laktivite. Nou tou kone sa. Li rant dan later, li rant dan swadizan artificial intelligence, oubien bann lezot kiksoz. Vwala seki ete. Eski mo koumanse par explike kouma le finansman inn fer? Sa si mo zwenn boukou bann kamarad, bann tre bon ekonomis, ki kontigne dir, inn pran 2 miliar dolar de rezerv, inn konverti sa an roupi, e inn gagn le fame 80 miliar de roupi. Se pa vre ditou. Zame inn, premie zafer, mo dimann dimoun ki responsab, kan mo al Labank de Moris, mo dir li koumsa, mo espere mwa ki ena rezon, pa zot ki ena rezon. Li dir mwa ki ou pe dir. Mo dir li inposib pou Labank de Moris inn konverti so rezerv an roupi. Dapre mwa, seki linn fer, se linn print money. E anfet, se enn ze dekritir. E sa, inn gagn linpak lor depresiasion, inn gagn linpak lor konsomasion, inn gagn linpak lor linflasion. Tou dimoun kone, kan ou inprim larzan, ki arive. Me mo ti anvi donn zot lasirans, kom gouverner de labank, nou travay lor la, malgre mo 10 poursan ki mo travay lor la, mo asir zot, on n'a jamais converti, la Banque centrale n'a jamais converti des dollars en roupies. Zot zis inn tap lor enn klavie, e se koumsa ki kree larzan partou dan lemond, e ils ont créé de l'argent. E le sif exak osi, ena enn konfizion, se 81 miliar de roupi exakteman. E kouma mo dir zot, mo osi transparan kan kapav transparan. E inn fer sa an kat fwa. Ant out 2020 e zin 2021, e nou ena 81 miliar de roupi ki Labank de Moris, mo repet sa, Labank de Moris inn investi as equity dan enn sibsidier ki apel MIC, ki wholly owned by Labank de Moris e ki enn private limited company. Dakor? Mintnan, mo pou osi partaz avek zot, me mwa, mo pa kapav rant dan bann detay. Taler mo pou dir zot, anfet, detay la, la. Se zot ki bizin fer zot travay, pou zot gagn bann detay la. E mo pou fasilit zot tas. Alor, sa divize an plizier kategori. Sa 81 miliar la. Ena 31 poursan, 31 poursan, MIC ti bizin. Mo sipoze zot kone kan dir ti bizin, ki sa ve dir. Donn Airport Holding Limited. Se le fame 25 miliar de roupi ki le MIC was directed pou donn le Airport Holding. 25 miliar fer ou, le 81 miliar fer ou 31 poursan. Sif arondi. Segon, ena bann bonds. Bonds la, sa mem seki nou apel the redeemable, the secured redeemable debentures. Sa, li apepre 27 poursan. La grann parti ladan, se le sekter de lospitalite e di tourism. Apre, ena aste later. Later, ena de ou trwa tranzaksion, depann kouma nou kont sa, parski ena enn konpagni ki ena de tranzaksion, apepre 10 poursan. Apre, equity. Nou trouv ena diferan instriman. Apre, ena equity. Equity, sa ve dir aksion. Apepre 3 poursan. Si ou azout sa, ou pou trouve li fer 71 poursan. Lerla, nou ena bann fon ki reste. Fon ki reste, li konstitie de de konpozant. Enn konpozant ki nou pa ankor komet, not uncommitted. E enn parti, nou committed, me pa ankor disburse. Hein, sa fer diferans. Pa ankor disburse. E sa fer apepre le de, setadir uncommitted e undisbursed, fer apepre 29 poursan le de. Me pli gran parti ladan, se uncommitted. Alor, vwala le fame distribision de asset class e uncommitted asset e undisbursed asset du MIC. Hein? Mo repet li, 31% Airport Holding, e mo mem dir zot sa Airport Holding la, se gouvernman ti vann 49% de Airport Holding a Labank Santral. E an kontreparti, Labank Santral inn donn 25 miliar. E li fer de zafer avek sa. Enn, li ranbours so bann det, 13 miliar, e apre, li donn enn pre a Air Mauritius de 12 miliar. Vwala lakonpozision de 25 miliar ki ti ena. Trwaziem, nou ena later, mo dir zot ki ete. Apre, nou ena enn equity portfolio ki, mo ti dir zot, li lekivalan de 3%. E apre, gran diskision inn vini lor bond. E lor bond, seki mo'nn fer mo lekip fer, nou'nn fer seki tou bann investiser fer. E mo'nn diskit avek nou bann koleg, nou bann ofisie, nou'nn fer li lor risk. Kone bann dimoun ki fer investisman kone, ena risk nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4, nimero 5. Ena ziska 7, 8, hein. Nou, nou fer li 1 a 5. 1, savedir low risk. 1 a 2 fer low risk. 2 a 3, medium risk. 4, high risk. 5, very high risk. Dakor? E sa pou depann lor ki ou panse ou reward ete, ki ou panse ou risk ete. E souvan, kouma tou bann dimoun kone, kan ou pran bann risk elve, ou kapav gagn reward, me kapav perdi osi. Kapav perdi osi. E dapre nou klasifikasion, dizon, nou, mo dir bann dimoun, AHL, ki konstitie 31% de investisman de MIC. Be, nou pou bizin rezoud sa, Labank de Moris pou bizin rezoud sa avek Airport Holding. Se sovereign risk, hein, se pa nou pret enn dimoun, inn pran kas, inn ale. Ena sa isi, mo bizin sa la. Nou bizin kler ki nou bizin trouv enn solision ant Labank de Moris e le Minister de Finans e Airport Holding. Li pou la. Li pou la. Alor, pou mwa, this is a very low risk. Land portfolio. Nou tou kone rises boukou bann dimoun baze lor later. Taler mo pou dir zot, se pa Labank de Moris bizin ladan. Sa diferan. Me mo pe zis kalkile an term risk. Hein? Risk, ou aste later. An zeneral, later, tou dimoun kone, kan ou vande, ou gagn profi. E kan evalie osi, ou gagn profi. Sa isi, li ok. Mintnan, equity toultan konplike. E kan nou get equity la, bon, enn de kapav risk 2, enn de kapav risk 3. Apre, ena enn de ki risk 5. Hein? E seki pe fer la une, e seki nou trouve partou la, se enn dan sa bann nimero 5 la, ki dimoun pe poz bann kestion. E kan nou get bond. Ankor enn fwa, kan nou get bond, mo pa pou kapav sit zot bann nom bann antrepriz. Me, mo dir zot, mo fasilit zot tas. Dan rapor aniel di MIC, be, pibliye sa. E financial statement de MIC pou 2024, nou pou met li. Ankor enn fwa, pou zwe le jeu de la transparence. E le annual report de MIC, nou pou met li lor sit MIC. E ena enn kantite informasion ki zot kapav gagne ladan. Me sa, se zot travay. Mwa, mo bizin ena mo reteni, mo bizin ena mo devwar de konfidansialite. Nou ena osi de trwa antrepriz ki an aryeraz. E nou onet ladan. Some justified, some maybe not justified. E nou bizin azir dapre lalwa. E nou avoy zot, nou, MIC, inn avoy zot bann let pou remind zot, me vwala. Dan le term sheet ki ou'nn signe, li dir ladan, if you miss enn peyman, ki pou arive, if you miss enn segon peyman, ki pou arive, e si you miss enn trwaziem peyman, pou arive. E nou pe fer, MIC pe fer sa lexersis la. Non? Alor, dapre, ankor enn fwa, mo bizin transparan avek zot. Nou panse ki le risk baze lor seki mo fek dir zot, le pli gro investisman, se avek Airport of Mauritius. Apre, nou ena later. E apre, nou ena, nou dir li fran, nou ena 23.6 miliar ki pa ankor aloue e ki pa ankor disburse. Trouve ki lexersis nou pe esey fer la, nou pe narrow it. E si ou pran 81, ou retire 25, ou retire 23. 25, se ASL, undisbursed, uncommitted, se 23.6, e ou tir later ki apepre 7.8, ou res zis apepre 24 miliar. La, nou dir li fran. E nou kone Labank Santral, enn bann premie zafer ki nou kapav fer, nou retourn sa 23.6 a Labank Santral. E nou kone kouma fer sa. So, this one is a riskless thing. Le 23.6 la. Donk, pa vedir ki nou pou fer sa, me nou donn instriksion, parski se Labank Santral ki own sa 100%, nou donn instriksion, aret commit, ziska nou trouv kler, ziska nou kone ki pou fer. E le 25 miliar, be, Labank Santral, nou pou diskit avek le gouvernman e Airport Holding, pou nou kapav trouv enn solision. Me mo bizin dir zot, bien difisil pou bann la. E pou trouv 25 miliar. E dayer, sa pa kre enn problem pou Air Mauritius. Parski mo bizin dir zot, taler mo bizin dir zot ki mwa, mo pou ki nou trouv enn solision pou ki MIC nepli lor balance sheet de Labank de Maurice. Taler nou va koz la. Alor, vwala la sitiasion tel ki ete. Ena de trwa ka kot mo panse ena problem. E akoz sa ki nou bizin respekte bann kategori la, parski, ou kone, kan de semenn de sela, kan mo ti rantre, bann informasion konfidansiel lor de labank koumans sorti. It's not good. Mo kapav dir zot sa. Mo bizin responsab, it's not good. Ena bann lezot fason ki ou exprim ou mekontantman. Parski lerla, bann dimoun perdi konfians dan nou pei. E bizin fer kiksoz. Toulezour, mo bann supervisor vinn dir mwa, ki nou fer? Alor, sa, si mo fer enn apel, ena bann due process dan nou sistem legal, si ou panse ena bann malversasion inn fer, me le bedrock du banking repose sur la confidentialité. Personn pa anvi ki so bann informasion konfidansiel paret toulezour. Mintnan, si ena bann malversasion, ena provizion dan lalwa pou rezoud sa bann problem la. E akoz sa, kom gouverner Labank Santral, mo fer enn reket. Si inn gagn bann abi, me follow the due process. E non pa disclose bann informasion ki konfidansiel. E souvan nou apel sa, you are cutting your nose to spite your face. Ou panse ou pe fer bien, me selman, you pe hurt yourself. Alor, vwala la sitiasion. Mo pou transparan avek zot. Ena de trwa antrepriz, e ankor enn fwa, mo demann zot enn tigit pasians, pa ti mo lintansion ditou fer mo premie konferans de pres lor MIC. Mo ti anvi fer mo premie konferans de pres lor lastabilite de laroupi, lor politik moneter, lor sa. Me mo bizin, mo ena enn devwar pou kalme enn tigit, parski boukou sa bann antrepriz la, zot liste, kouma mo dir zot, nou ena enn devwar. E nou pou kontigne fer travay la. Mintnan, eski nou bizin fer enn forensic audit pou kone? Me zot inn trouve kouma mo'nn redwir sela, nou pou fer enn forensic audit lor enn disbursement? Nou pou fer enn forensic audit lor enn tranzaksion ant Labank de Maurice e le gouvernman de Maurice e Airport of Mauritius? Nou trouve la. Eski nou pou fer enn forensic audit lor later? Kifer zot kapav dir koumsa, be later la inn undervalued oubien overvalued? Zot trouv mo pwin la. Nou bizin osi get lesansiel oubien seki bann Angle apel the materiality of it. Alor, nou pe kontigne fer sa travay la. Si nou bizin fer li, nou pou fer li. Me ankor enn fwa, mo dir zot, nou gagn enn problem, parski ena 70 antrepriz dan sa kat kategori la. Be, boukou sa bann antrepriz la inn servi sa bann firm ki kapav fer sa travay la. E nou, imediatman, kouma mo'nn rantre, mo'nn koz avek enn de, dir mwa, gouverner, nou ed enn de sa bann antrepriz la. Alor, ena enn potansiel de konfli dintere. Se enn peti pei. Sa 70 antrepriz la, kan zot bizin al prezant zot ka a MIC, nou tou kone, zot bizin pran bann dimoun ki exper pou prezant zot bann zafer. Alor, nou pa kapav adire dir enn sa bann la, e sa bann la ki meyer, parski zot kapav fer apel a bann exper de letranze. Alor, nou bizin pa met nou dan enn sitiasion de konfli dintere. Alor, nou pou gete. Nou met enn lekip laba. E mo bizin dir zot, nou ti bizin intervenir tre vit. Mo ti fer nou departman IT al secure, parski ti ena bann foto, mo sipoze zot inn trouve, ki pe detrir bann dokiman. E ti ena bann foto ki lor computer isi ti pe rod delete. Mintnan, se pa sa vre, sa pa vre, mwa, mo pa kone. Me nou pran laprekosion pou secure tou bann dokiman an komin dizital. Alor, vwala ki lasitiasion ete. Nou pou pibliye, I mean, le MIC, a mon avi, inn fini pibliye so financial statement 30 zin 2024. E si ou al lor sit, mo krwar lindi ou mardi, be, ou pou gagn akse a annual report de MIC. Mintnan, what is the way forward? Parski tou dimoun poz mwa kestion, what is the way forward? Mo bizin tre onet. Mo pa krwar, ti ena enn kontex spesifik, ti ena enn kontex spesial kot Labank Santral ti bizin intervenir. Me mo pa krwar ki li manda d'une banque centrale pou al investi dan later, pou al investi dan equity, pou al investi dan bann debentures. Mo pa krwar. Parski ena plizier risk ladan. Le premie risk, se you dilute the primary function d'une banque centrale. Nou tou kone ki rol inportan enn bank santral, se stabilite pri, stabilite finansier e stabilite de la valer de la roupi. Apre, evidaman, nou bizin asire ki ena orderly economic development. Pran laliny. Alor, si ou met bann lezot aktivite, li kapav diminie zefor e lanfaz ki ou mete on your core mandate. E nou, nou panse ki nou bizin retourn a nou core mandate. Sirtou dan enn sitiasion kot nou tou kone ki pe arive laroupi, ki pe arive lor deviz, kouma nou pou fer sa? Mwa, si ou demann mwa, nou bizin fer enn retour back to basics. Sa ki boukou labank santral fer dan lezot pei. Me ayan di sa, le bebe est né. Le bebe est là. Alor, nou bizin trouv bann solision de tranzision. Hein, nou bizin trouv bann solision de tranzision. Mo bizin dir zot, bann ki lir FMI, e FMI inn dir sa. C'est pas que je suis d'accord avec le FMI, se mo krwar fondamentalman le rol de la Banque Centrale, nou bizin focus lor nou basic mandate. E mo bizin dir zot pou lane finansier terminan le 30 juin 2024, le MIC inn degrad le balance sheet de Labank Santral. E nou pa pou kapav aksepte enn sitiasion. Se akoz Air Mauritius, li bon mo dir zot. Ankor enn fwa, boukou dimoun panse ki sa bann lezot ti zafer ki pe arive la, ki inportan, ki'nn degrad nou balance sheet, se pa sa ki'nn degrad nou balance sheet. Balance sheet inn degrade parski inn gagn impairment lor Air Mauritius, e kouma zot kone, Air Mauritius apartenir a Airport Holding, e 49% de Airport Holding apartenir a Labank de Maurice, be, ou bizin mont sa kan ou konsolide. Vwala ki lasitiasion ete. Mo bizin gagn 50 propozision ki bizin fer. Tou dimoun donn mwa propozision ki bizin fer. Mo pa pou rant dan bann detay. Mo ena enn lide ki mo panse nou bizin fer, me mo bizin diskit avek bann dimoun. Kouma zot kone, depi mo vinn gouverner, mo pas apepre 7 er-d-tan par zour zwenn dimoun pou zis konpran. Malgre lefet ki mo'nn swiv lekonomi mo pei pandan 46 an, mo'nn minis de finans pandan 10 an, be, ou bizin alekout de bann dimoun pou kone kouma trouv bann solision. E mo'nn ekout dimoun, mo kontign ekout dimoun, me nou bizin osi, mo pe get bann, mo'nn koz ar IMF yer, zot demande pou koz avek mwa yer, mo'nn koz avek IMF, e zot tou kone ki trwa kestion ki IMF toultan poze, be nou gagn enn diskision ankor plis ki 1 er-d-tan avek IMF lor sa trwa tem ki toultan IMF demande la, inkli MIC. Alor, nou pou kontign fer sa. E sa ki mo apel, we need to find alternative institutional arrangement for the MIC. Me mo bizin dir zot, nou bizin fer li dan enn fason disipline e dan enn fason stratezik. Les mwa explik mwa. I mean, le pei, sirtou le gouvernman, bizin later. Pou de rezon esansiel. Si nou anvi fer sekirite alimanter, nou bizin later. E si nou anvi fer enerzi renouvlab, nou bizin later. So, li pa telman fer sans mo nek zis vann sa koumsa pou rod realiz enn profi. Alor, nou bizin enn, sa ki mo apel, nou bizin enn aspe stratezik. Me nou bizin trouv enn solision. Ena boukou dimoun anvi fer sekirite alimanter, e extreman inportan pou nou sa. Se pou nou redwir nou faktir inportasion, ki nou fer inpe prodiksion. Lamem soz pou lenerzi renouvlab. Parfwa lenerzi renouvlab bizin terin. Alor, nou bizin trouv enn solision. E nou pou asize, nou pou koz avek gouvernman, kouma nou trouv sa. Mem airport. Ena boukou solision ki nou kapav fer. Alor, vwala enn tigit sa ki mo kapav dir zot. Si zot anvi plis detay, zot ena pou al Registrar of Companies, zot pou gagn li. Si zot anvi gagn plis detay ankor, zot pou al lor sit MIC ki pibliye sa bann kont la. Li ti la ziska 2022, nou dir bann la, kom main shareholders, on joue la transparans, met li ziska zin 2024. E zot pou trouve zot mem, on apel sa an franse enn kamanber la, konbien dan A, konbien dan B, konbien dan C, konbien dan D, konbien dan E, e zot pou trouve ki li pa lwin avek sa ki mo'nn fer. Mintnan, nou ena leka ki pe fatig nou. Ankor enn fwa, pa kont lor mwa pou politiz bann zafer. Mo pou azir kom responsab. Alor, sa ka la, se enn ka ki'nn sot a ley tre vit. Bon, toulezour, mo espere zot tou parey. Toulezour, nou gagn bann mail lor mo biro, mo gagn bann WhatsApp, dir nou pe ariv tel zafer, pe ariv tel zafer, pe ariv tel zafer. E avek so zoure lor la, pa pe fer nanye. Nou kone kouma ete la, dimoun atann. Kouma dir an angle, people want raw meat. Alor, nou koumans fer enn exersis lor bann nimero 5. Parski li pa fer sans pou nou al fer enn lanket lor Airport of Mauritius. Li pa fer sans nou al fer enn lanket lor undisbursed fund. Alor, nou fer sa, koumsa nou fer sa risk profile, nimero 1, nimero 2, nimero 3, nou pran, e sa, si mo dir zot sa an tout sinserite. These are our preliminary finding. Mo la zis 3 semenn. Preliminary finding. Mintnan, Petet kan nou dig deeper, nou pou trouv lezot zafer, hein? We don't know. E kan nou get sa, abe, vites avek lekel sa tranzaksion la inn pase. Eleksion fini deklare, hein? Abe, ninport ki institision ki apartenir a Leta, dan lezot plas, mo'nn tir bann reynion isi, mo dir bann la ki fer pa'nn ariv nanye, bann sorti dan minister, dir, "Be, inn gagn deklar eleksion, kan deklar eleksion, pa pran desizion." Laba zot pran desizion e zot pran li vit terib. Ok? E, ba, se tre kler e, ba, zot pou kone, mwa pou nom bann dimoun. I mean, this is a clear-cut case of defrauding public fund. Sa ka la. Defrauding public fund. E li pa'nn meet, ou kone kan ou ena enn term sheet, ou bizin meet bann condition precedent. Ti ena, mo krwar, sipa 25 condition precedent. Enn bann condition precedent pa'nn meet. Mo krwar se bann la dir mwa, mo krwar le 28, sa, si mo memwar bon. Enn dat ki fatidik terib, le 28. Le 28. Sa vites tou bann zafer arive le 28 la. Tou zafer arive enn deryer lot. Ti rezete, rezete, apply, vit, vit sanze, apply, aprouve, mo bizin dir zot ki bann board member de sa konpagni ki benefisie la, zot inn denonse. Bann board member MIC inn denonse. Le chairperson de MIC, enn madam fransez ki zame mo'nn zwenn li, li osi dir mwa koumsa zame inn aprouv sa. E nou tou kone ki avan dekes larzan, zot dir ou kouma fer sa. E zot osi ena enn schedule, sa ki nou apel use of funds. Met use of fund la, ou dir sa la. Swa ou use it for operating purposes, oubien ou use it for growth purposes. Ou pa kapav fer li pou fer maryaz, pa pou fer zafer. Mo pa dir ki fer sa pou maryaz, hein. Oubien sa ki, ou bizin fer li for the use for which it is intended. Tou pase vit, vit. Zis avan eleksion. E apre eleksion, ou kone ena de kondision. Ena le kondision presedan e ena le kondision subsequent. Okenn bann kondision, omwin 11 kondision presedan pa'nn meet, e bann kondision subsequent, ena enn mwa la, ki'nn donn sa, pankor meet ziska zordi. Kas inn ale. Alor, seki mo kapav promet a lapopilasion, Labank de Moris, nou pou fer tou sa ki posib pou nou kapav rekiper bann larzan ki defrauded de Labank de Moris, setadir MIC. Me, we have to follow the due process. Labank de Moris ena lakapasite pou fer enn audit trail lor tou larzan ki kit ninport ki labank e lor tou larzan kouma inn itilize. Hein? Se sa ki apel supervision. Me nou bizin follow bann due process. E mo bizin dir zot, mo panse nou pe fer travay, mo panse nou kapav rekiper enn parti sa bann larzan la, me enn parti inn fini kit pei, inn ale. Fini kit pei ale. Alor, e li bon ki mo dir zot ki bann ofisie de MIC inn al donn deklarasion lapolis. Parski this is a clear cut case ki inn sanz bann desizion di board, pa'nn satisfer bann kondision presedan, pa'nn satisfer bann kondision subsequent, inn dekes kas la enn sel kou, e vwala. La, nou bizin respekte konfidansialite de labank. Me ena bann process ki bizin fer legal pou nou kapav kone kot sa inn ale. E mo promet a lapopilasion ki nou pou fer tou pou nou kapav rekiper sa larzan la. Me tou linformasion ki nou ena, enn parti larzan inn kit Moris, inn ale. Alor, vwala lasitiasion. Le misie ki ete laba, li ti on leave without pay, ankor enn fwa, mo pe esey transparan, de Labank Santral. Kan li'nn resign laba, li'nn anvi rant isi, mo'nn dir li koumsa ki ena bann alegasion. So, li pa pou bon pou Labank Santral, ki li vinn Labank Santral pandan, avan ki fer enn lanket. E nou dir li ki ena bann alegasion, e rapor ki lor mo latab, ena bann alegasion. Mo pa pou rant plis dedan. Evidaman, li pou bizin pran so responsabilite. e linn osi inplik bann lezot dimoun. Ou kone kan enn sitiasion koumsa arive, e A dir B, B dir C, C dir E, e ale koumsa. Alor, vwala. Nou pou kontigne fer nou lanket, selman mo bizin dir zot, li reprezant enn extreman ti montan, se inportan, hein, nou pa bizin sa. Me MIC bizin fer so travay. Dakor? Hein, li apepre 45 milion roupi. Sete 1 milion dolar, me ena enn parti ki garde pou bann fre legal, se 45 milion ki zot disburse, san mem ki meet bann condition precedent, e nou pou sey fer le maximum pou rekiper sa. Alor vwala, mo pa kone si mo'nn rat bann kiksoz, me li bon, kouma mo dir, mo ti anvi zis sitie le kontex. Il y a le bon, il y a le moins bon, il y a ceux qui sont en difficulté, apre ena bann dimoun ki abuse du système. E kouma mo dir zot, mwa personelman, mo panse ki Labank Santral bizin go back to basics. E kan go back to basics, se nou bizin trouv enn solision. E mwa, I'm not going to rush into a thing. Nou bizin fer enn institutional arrangement ki stratezik, non selman pou Labank Santral, me osi pou lepei. Hein, nou dir li, nou kone ki le gouvernman pena boukou later, hein, e bizin later pou fer boukou bann aktivite. So we're going to be strategic, e nou pou gard nou bann opsion ouver. Me li kler ki dan sa ka la, ankor enn fwa, mo dir sa, bann dimoun ki konn mwa depi lontan, zot kone, zame mo fer bann deklarasion agos, adrwat, tel, tel afer. E li kler dan sa ka la ki ti ena enn konivans ant Labank Santral e Labank Santral. Avan mwa, dakor, Labank Santral e MIC pou defraud public fund dan sa ka spesifik la. Mo pa pou rant plis an detay, e mo ti anvi zis azoute, mo ena enn lot dosie lor mo latab. Mo pe pran li, mo amenn lakaz pou mo kapav trouv enn solision. Me mo ti anvi ankor enn fwa dir zot, mo pa anvi donn boukou lespwar a bann dimoun ki pou inpakte par sa desizion la. Mo'nn get sa file la depi enn semenn, se Silver Bank. E kifer, malgre lefet ki mo'nn dir zot, li pou zis lor MIC, nou trouv mem operating mechanism ant Labank Santral e le Minister de Finans pou fer bann zafer ki pa sipoze arive. Mo tris pou dir sa. E sa labank la, so owner, se enn madam, e mazorite bann loan ki inn done, inn donn ar so misie. Mo pa pou rant plis dan detay. E sete enn scheme pou pran kas. E kan Labank de Moris inn intervenir, pou dir koumsa ki vites avek lekel pe pret kas, labank la pe al an fwit, inn gagn bann intervansion pou ki kontigne donn loan, e apre bann ki gagn loan, se bann dimoun, inkli de trwa dimoun ki pa ti merite gagn loan. Ankor enn fwa, mo pou gard lakonfidansialite. It's very unfair what was done. E mwa, seki mo sagrin, ki enn komite Minister de Finans ansien pran kas de Leta, met dan sa labank la. Met dan sa labank la, konesan tre bien ki ena enn konivans, e kouma kas la inn rantre, kas la inn ale, li mem mo donn zis enn sel informasion. Mo pe kontigne travay avek la, me mo pa anvi donn dimoun fos lespwar. Donk, sey rezoud sa problem la. E so loan and advances, se sa ki apel assets enn labank. Apepre 8.3 miliar. So impairment, provision for la, 8.1. Donk, nou trouve ki'nn arive. Vedir tou so loan pa pou kapav rekipere. E mazorite sa bann loan la, inn al a sa misie la. Ou kone, mo sorti dan global business, nou fer diferans ant enn dimoun vinn get ou, li pran enn loan, who is the beneficial owner, who is the ultimate beneficial owner? How do you pierce the corporate veil? Kwa monte. So, vreman, se, e erezman, Minister Finans inn resi tir so kas la, non? Resi tir so kas, me li res apepre plis ki 500 milion kas dan Minister Finans dan sa labank la. Mo'nn get sa dosie la, li tre kler ki ena enn reprener, me mo'nn get sa, enn ti moman mo'nn trouve ki li pa serye. Nou pa anvi repet mem problem ki nou pou arive. E mo panse ki nou pou seye, hein, mo bizin dir zot, nou pou seye, me mo ena bann responsabilite osi, hein. Nou ena lekip ki fer sipervizion. I mean, inn montre mwa dosie la. It's a lost case. E nou pa kapav kontigne dir dimoun ki posib pou salve li. Nou pou donn enn dernie sans sa inik ki pe fer la, me zot tou dir mwa ki li pa pe meet bann kondision ki nou bizin mete. E mo panse ki li pou malere. E minisipalite Curepipe ena larzan ladan. National Insurance ena larzan ladan. NIC ena larzan ladan. Sugar Insurance Fund Board ena ladan. E Minister Finans ena apepre 522 milion roupi ladan. Mo onetman panse bann sans rekiper sa tre feb. Hein, mo bizin onet. Deza, le gouvernman trouv li dan enn sitiasion difisil. E mintnan, zis akoz, mo pa pou dir liresponsabilite, me lakonplisite. Kouma Minister Finans kapav met kas dan enn labank ki fek konstitie, kan ti ena bann of depi bann lezot labank? Alor ki fas a isi, nou bizin gete, nou pou gete, mo'nn koz avek bann ofisie de Minister Finans, mo'nn dir zot ki mo panse, zot tou panse, al rode, al rode, al rode. E plis al rode, plis ou bizin pey kas konservater, e plis ou pou gagn bann dimoun ki pa serye. Bon, e zot bann kondision ki pli difisil. Alor, mo ti anvi dir sa, ki fer, parski nou trouv mem metod operasion. Mem metod operasion. Enn konplisite, dakor, pou defraud public fund. E zot konn bien ki mo fer bann alegasion serye, e nou ena tou bann zafer ki'nn fer. Kan Labank Santral inn dir aret pret loan, inn gagn presion pou pret loan e pret bann dimoun ki zordi, ou konn bann dimoun la, mo pa pou nom zot non, konn bann dimoun la, e zordi, okenn sa bann assets ki zot done la vo kiksoz. E vwala, sel rezon ki mo mansionn isi, se mo pa anvi raise expectation de bann dimoun. Depi enn an, sa bann kapav rezoud sa problem la. E nou tou kone ki souvan, si enn an bann kapav rezoud problem la, it means that the problem is difficult to resolve. E nou bizin asire nou kapav pran bann desizion. Mo sagrin pou sa bann dimoun la. Mazorite bann dimoun ki ena deposit ladan, se bann etranze. E ena inpe Morisien. E corporate, pli gran corporate ki ena larzan ladan, se gouvernman Moris. So, vwala. Mersi. Mo pou reponn bann kestion, me mo espere zot konpran mo problem. Mo pe navig dan enn koulwar ki ase, mo bizin responsab. E nou bizin protez konfidansialite de bann klian, mem si nou pa dakor avek zot. Mem si nou pa dakor avek zot. Alor, vwala. Vwala. Enn sel labank ki dan sa ka la, oubien ena lezot labank? Redir mwa, mwa, non. Ah, wi, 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 le ka d'enn labank la. Ou kone ki labank la, me enn labank. Non, Silver Bank, se enn labank, wi. Wi, wi, wi. Kan lezot labank ki ena problem? Nou pankor gete. Nou pe gete, ongoing. Jean-Marc, 3 semenn la. E toulezour pe tap long, long hours, e plis la. Mo dir, mo pas mo letan plis avek, parski dimoun pe atann nou, hein. Kouma nou pou sey stabiliz laroupi. Bon, laverite, mo dir, nou pa poz la zordi. Alor, akoz ena boukou bann rimer, ena boukou bann atak. Rezon prinsipal ki fer mo fer sa, Jean-Marc, se nou bizin pa destabiliz bann sosiete ki zot, zot pe fer zot travay, ki zot, zot pe rande. Ah, maybe they could take sweetheart deal, me zot pe respekte zot term sheet. Se pou sa, hein. E nou trouve kouma dan lezot pei, kouma ariv sa, kouma gagn bann rimer agos adrwat, si ou aksion lor labours, se kapav destabiliz labours. So, mo bizin azir dan enn fason responsab. La finalité, c'est quoi, hein ? La finalité par rapport à MIC. C'est que la Banque centrale bizin rekel so core mandate. Donk, ou... Me nou bizin gagn nou cash back. Donk, se pou, Parski sa cash la, li pou strengthen mo balance sheet. Tou kone ki IMF inn dir, non? Sa, nou bizin gagn nou kas. E sa, se larzan Labank Santral, sa. Donk, phase out MIC. Nou bizin trouv enn lot aranzman institisionel. Ena plizier model. Ah, nou ena, hein, dan mo lespri, mo ena, me mo bizin konsilte bann dimoun, parski li pa zis enn swa finansie, li enn swa stratezik osi. E sirtou lor later la. Wi, later inportan, nou pei. Me nou pou trouv enn solision. Eski nou kapav dir, wi, enn term ki se, eski nou kapav dir ki MIC finn donn boukou loan ki toksik, eski kapav Mister Bakori, ou pa ekout mwa la, ou inzis la. Mo finn dir ou ki nou fini fer risk reward, nou ale. Nou dir ou koumsa ki ena 20, ena 23. Nou dir ou, nou, apre, dapre nou, hein, dapre nou. Me, money is money, hein, wherever it comes from. Mo ti fer dir ou koumsa ki ena 29 poursan, li ankor la, Mister Bakori. Ena 31 poursan avek Airport Mauritius. Ena 10 poursan later. Trouve, nou pe sey redwir li la. Mintnan, dan sa 21 miliar de bonds la, ena apepre 15 miliar dan hospitality industry. So, nou bizin, ok, mo bizin responsab, mo pa kapav dir bann dimoun, I agree, I agree kan lefe pa la. And I'm going to be evidence driven. Bann dimoun konn mwa. Mo pa kapav dir get zis lor lemosion, sa ki dimoun dir. So my analysis has to be informed, eta baze. Me dan hospitality business, ena ki gagn boukou plis ki lezot, hein. Wi, me nou tou, nou kone sa ki gagne, bann ki gagn boukou. Me bann ki gagn boukou la, Jean-Marc, dan term sheet, donn enn term sheet sa. Me zot meet bann kondision term sheet la. An term, ki nou gete dan term sheet la? Nou gete eski ou ena kapasite peye. E dan lindistri ki highly leveraged, bann issues, e non pa met tou together. Mwa, mo gagn bann let toulezour, zot panse ki, it's not the case. Me nou pou dig further, nou pou dig further, me ena bann zafer mo pou kapav dir zot, ena bann zafer mo pa pou kapav dir zot. E kouma mo dir zot, nou mem dan lapis, nou pibliye, si mo memwar bon, bann ofisie dir mwa ki nou pibliye nou financial statement. E mo redir zot, boukou dimoun panse nou perdi kas akoz sa bann zafer la. As a percentage, e nou perdi kas, kouma dir, clean. Apre, ena bann reevaliasion, nou tou kone kouma fer sa dan balance sheet. Kan nou reevalie bann later, be, nou ena profi, ena realize. Kan nou reevalie bann aksion la, be, si li monte, li monte. Me mo dir sa, ki nou gagn impairment akoz Air Mauritius. So, alor, sa ki mo dir. Kouma nou trouv nou mintnan pou, nou kone ki FMI, olie ki labank, sa osi direk, sa osi konpletman ladan. Me konbien letan donn nou pou kree sa institutional mechanism ki ou pe panse la? Sa, ena bann kontra ki fini fer. E mo per, ena rule of law. So, I have to discuss. Donn nou letan. E kouma mo dir, mwa, mo ena dife lot kote la. Mo ena bann zafer ki mo fer. Alor, nou pena board, nou pa konstitie board. Parski, I mean, gouvernman ti ena bann lezot priorite, zot tou kone. Mo pena board Monetary Policy Committee, so nou pou fer li, nou pou fer li. Me mo ena enn kantite lezot priorite, Jean-Marc. La nou, omwin, nou rasir lapopilasion ki ena kat kategori e nou pou kontigne fer travay la. E lor sa ka, kot ena enn malversasion. Ena bann lezot ka ankor, hein, ki nou suspect. Me nou pa ankor dig into. Hein, ena bann lezot ka ki nou panse. Non, mo pa dir sa. Mo dir ki, non, mo dir ena lezot zafer ki paret inpe louch dan nou pozision. Me nou pa dig kouma nou dig dan sa la. Sa la ti tro grosie. Dakor? Lavey, de zour avan eleksion. Depans, tou pase dan 5 minit. 5 minit, 10 minit. Ou bann ofisie, dir mwa, ki fer zot met le 28? Dir mwa, me dan 5 minit, sa pase kouma ale koumsa vit, vit. So, li raise suspicion, obviously, me nou pou fer manier sa. Me la, ou donn nou lagaranti ki sa 26 miliar ki pa pou itilize, pa pou itilize, pa pou itilize. Ena presion pou itilize, me mo pe sign ferm. Non, enn zafer, se enn tigit inzistis. Ou kone sa, si mo bizin pran desizion. Kifer ena bann genuine, nou kone ena de kalite mistake dan lavi. Enn dimoun merite ou pa donn li, enn dimoun pa merite ou donn li. Alor, nou bizin osi asire ki bann dimoun ki merite, parski tou bann dimoun pa vini pou fer sa ki sa boug la inn fer. Se difficult task. Alor, pou lemoman, nou dir koumsa ki sa nou hold. Dakor? Me apre enn serten tan, kan nou fini koumans fer de trwa lanket, la nou pou gete ki nou pou fer. Me kouma mo dir ou, non, enn de plas nou pena konpetans pou fer. Me enn de bann dimoun, they conflicted. Enn de la, zot mem oditer. E enn lot ladan, de sa bann 70 la, inn travay avek zot. Vwala, mersi. Dan 71 konpagni, 71 la. Komite 84. Nou bizin fer bann analiz ant 4 e 5 la, wi, la. Mo pa kapav dir, mo panse ki fer enn 10, 11 par la. Me le montan, kouma dir, li apepre, nou panse li apepre 3.6, 3.7 miliar. But money is money. Money is money. Avek 3.7 miliar, lor 81, be, ou trouve ki li ete. So, nou pe zis dir ki there is a problem. But nou bizin pa zet le bebe avek l'eau de bain. Me nou bizin adres li. Lot kote la, ena bann lezot issues, kouma mo dir zot, hein. Ena enn de bann garanti pa'nn tro well secured, ena de bann kondision, nou bizin get li. E mwa, mo panse nou bizin trouv bann institutional arrangement pou ki sa pa avek Labank de Maurice. E ena osi, ou kone, mo bizin dir, ena osi bann konfli dintere. Nou pa kapav, Labank de Maurice, nou ki deside ki deviz pou ete, ou nou panse nou kapav, ou ki to dintere ete, be, ou osi sit lor bann konpagni ki zot, ou kone ki zot anvi. So, ena enn potential conflict of interest, anfin, ena lot zafer osi. Se fonksion labank fer sa. So la, ena enn posibilite osi ki nou pe fer job labank, nou pe compete avek labank. E mwa, mo panse bann labank komersial konn sa bann klian la mie ki nou. So, nou bizin get tousala, get tousala an konsiderasion. Me mwa, mo panse, mwa, ki nou responsabilite, se go back to basics. Ena petet enn kestion. Ena petet 2 miliar de dolar. Sa met dan bil, me pri kouma? 2 miliar de dolar. Hein? Non, pa'nn servi. So, mwa, toultan, mo ti panse pa'nn servi. Dayer, kan mo ti poz kestion, non, misie Saini, wi, wi, mo ti dir pa'nn servi. Pa'nn servi, li la, li pe zer li. Pa mwa. Non, me se, kan ou pri, to kone ki arive, akoz sa, mo gagn depresiasion, inflasion. Ale, mersi. MIC inn investi osi dan bann lezot plan ek bann lezot instriman, apar dan bann sosiete sistemik, kouma on peut dire. Eski pou ena bann lodit par rapor a sa bann investisman la? Me mo dir ou tou investisman ki ena la. Mo dir ou ena, non? Ena equity, ena bond. De la part de equity, eski pou ena bann investisman sa, pou ena bann anket dan sa bann investisman? Nou pou gete, nou pou get tou. Me lavantaz, dizon, lavantaz, madam, dizon, equity. Si nou panse market la bon, korek. Det ki enn tigit problem. Equity, se pa so dezavantaz. Pa fer ditou. Sa ki nou pe koze la. Equity. Pa respekte nanye. So, nou... E dan le ka si MIC pey la, la sa retour la kot li vini, Labank de Maurice direkteman? Me si ou ena kas, ou pret dimoun, ka retourne kot kas ale. E kas la, se Labank de Maurice, non? Nou bizin konsolid nou balance sheet, hein. Enn bann zafer ki bann la dir, nou bizin konsolid nou balance sheet. Se larzan de Labank Santral, hein. Non? Parski se Labank Santral ki met 80 milion la, madam. So, sa gagn so cash back. Ale, mersi. 3.7 milion la, so, dernie kestion. Konbien kapav rekipere la? Nou bizin travay, nou bizin travay, nou bizin travay. Nou bizin travay. Me la, zis 3 semenn, zis 3 semenn nou la, ou kone, bon. Kan nou pou koz de stabilite finansier, donk nou poz enn randevou kan? Mo pa kone. Ankor pe travay. Pe gagn presion pou sa bann undisbursed fund la. Se presion gouvernman? Non, me non, me sa, se lezitim. Mo amenn enn term sheet. Ou sipoze gagn 200 milion. Ou disburse 100 milion. Boug la dimann so 100 milion. Li fini met bann kondision, li. Selman nou, nou hold, nou dir koumsa, eski nou gete, sipa ti bizin donn li sa? So, mwa, mo pe esey protez lintere de Labank Santral. Me bann la, zot legitimate. Ok? Nou commit, bann ansien commit dan enn de bann fon isi. Atann, bon, si nou sorti ladan, bon, nou kapav dir sa, be Labank Santral pa serye. Me ena bann risk reward ki mo bizin analize. Me bann la, zot demande, legitimate sa. Ah, me parey kouma kan ou al pran enn loan labank avek lakaz, li pa donn ou tou enn kote, non. Li dir ou ariv enn ti bout letaz, enn ti bout letaz, apre li disburse. Me apre, kouma ou ariv segonn letaz, ou dir arete. So, it's legitimate. Non, pena presion, mo dir, pena presion, pena presion. Wi. Ou dir, ou ki kapav diskite avek IHL pou trouv enn solision. Ou dir, me bien difisil pou bann la, an lokirans Air Mauritius. Eski deziem... Mo pa dir Air Mauritius, mwa. Nou, nou pa pou fer Air Mauritius. Se AHL ki la. Selman nou ena 49%, Labank Santral ena 49%.